أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم تجاوز عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل كافرهم مسلما، واجعل منافقهم مؤمنا، واجعل فاسقهم صالحا، وزد يا رب صالحهم صلاحا، وأحسن عاقبتنا وأحوالنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم فارج الهم وكاشف الغم مجيب دعوة المضطرين، رحمنا الدنيا والآخرة ورحيمهما. أنت ترحمنا فارحمنا برحمة منك تغنينا بها رحمة من سواك. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك، واغننا بطاعتك عن معصيتك، واغننا بفضلك عمن سواك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وارزقنا سعادة الدارين واكفنا همهما يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. أما الله سبحانه وتعالى تنوك على بركة اللهم يفرو دكا أني كتشيني كوفا كبكي أما حرمي ميمي أنا دينة تشامبلو ميمي أندامي تشامبلو كمؤمنين بكاري كبو جنيا أني كلنا توبلا جلم ماني فروي ami sharia ka fo machite fana kala o ala banye akele ne baka ala yala je wonte ala la ami sharia ka fo an kunti ba annabi man banu muhammad ibn abdullah sallallahu alaihi wasallam ami sharia ka fo ala ka join ala ka tidendo kishi ani nema amoyini ala banye fi akoka ni josan man banye anadungo naka sahaba ka ani mawo matunu ko ni nyunsira ani limani afwa sai alkiyama doma lote manaka boya ala ka jon temin nana bi kutuba kono o halbi muso kan ka furu kumun koson nan nabi man bayo wallahi fo anyo ko pharmacia ka go che nabe muso nyini kun dama do de kan ka to abe muso nyini wo wa ko furu yere kun ka fara furna fulu ele fene no yali o fene alakara sallallahu alaihi wasallam ay tamun fo ola ka fo muso ka barka ati soro dore fe akungun no yali ni muso kungun no ya a chema aka soro isomo ko bulun no yala aka chala fe be barka do musola abe barka do furula abe barka do muso diuna wa femi nana kutuba kono oyo kuma ibi jogo mimbe no nabe saka balojja kanyina mayani sigijja cheni muso che ni karite foka koloshi cheni muso chelala mo so furusiri min kara un nyongo ko saka dume la ini minna furu dabara o kama ko saka sabati ko o hera chaya o fen sheki nyongo dine muso furu kundo o dine ko ni muso furu islamé di kanata furduron ka ceka intindoro alaje mami me dine sokono mami me nyali sokono ba dine o muso furukundo yi jogo o muso furukundo yi chenya o muso furukundo yi furna fulo fegeya ani muso mun ka dugono kungo kan noko imana tan nin ke nin karsa feino aka ko kan noko abe dendima nata te ala fo te ala misaya te ala fo te ala o fene be muso furukumbo du ko nana ani muso ka ke bange muso fene ye na kara bugotigi fene ye o fene ye furukundo ye ka ke dametigi ye o fene ye furukundo ye akara ke balma surun kojugu ba fene ye o fene ye makasiru do ye furula sabu balma mana surunya cheni muso che kojugu ni balma hene na yoro abi dobo alama ne kan nigela kuma ini muso min ga janyogona ibe damu min soro ola ito soro ni muso surunya nyogona balma la kojugu ito soro ola ni be kundo ye ko minni aminu wala aw ye ni ala sonama mi furu ke kunyi afolo anko muso ka ke dine tigi o ye laseli yere de furula aka kan ma ki sogola ni fen folo mi furu kono o yo odi sabu ni muso kera ko aka dine tieni ndo walma ka dine la fulbe dine tabulu o kuma ka don woti la moko ayre kun koloshilila anaka tape bulu koloshilila ibaye atina ka tiesa ko abada sabu dine de be muso koloshi ka ko nin kan ni man eni dine te muso la ata donc ko ala mi ala yembali ko la ale to don fo ne mana se ka min soro ka kedoro o benin do nye ni ma se ka min soro ka ke o de ma benni ye ni muso kara ten ko ni ti ya ta itikala ni soro ala de kuma be jo ila folo o kelenye sabu mana ke chugo che do bi nyew o che min be enye ni muso gerala ola dina dun ta bolo o kuma che ko mi mani che ko ni o ko na ba hakilla sa na ya yi mu ko ka usani ye ko ni ada to ko tigila mo ko no fe sabu dina ta alela dina te mawo mala hakili to tigila mo la dina ni ay dina ko hakili di dine de ba yira mogola ni itasira yi ni kitasira yi ni kan ima ni man ima o dine ni hakili be baraka nyogo fe dine te mawo mala hakili to tigila mogola o ni dun dara hakili tan furu imo ke mo shila de
kama nami furu kya kaga ngan sukola ni fen folo mi muso kola furula o de anga laji dina ko fanfalana est ce que bilata bo muso min no fe dina ba bolo wa dina ta bolo silamia buka dukono wa silamia ta ko dukono silamia maraba la wa silamia marata la iko yini folo iko don kuma ga soka do akola illa ni ndo furula ni ma to cebi ka sabo soro sabu kadaka ni yaye jugo jugula ni ma fenfo sabu kadaka ne ko kibina kuma wala ka boni na abna ga furu sa sababu ye muso dun kadi eye o kuma be ko me ina jera nyogon fe ka ala kota di sabu ala ya fayin qur'an ko ako aw mun dara alala ayawi da kun kishi ka bota suma ma anaka dimbaya o kuma yake muso ye kola ko ne ya korofo abna taso wal ne ya kai abna taso la sharala nay koko kai ba kalama ima kuma nay jurmu soro ina da jurmuna na duna janama ko yibi do anote suwa aba dabla wal mai ka furusa ituma musala fofo tola imma be kut ala kota dabla wal ma ega furusa ne sigila kante ima kwa bulu ito ko da yusu kira bi ya rasulullah sallam ko mawo mabaka dima ya sabati cheninka kaka dima ya kula ngolona alebe dima ufe ala tuma dola be warduma wal ma buye ala ate fofo obe ko mi yika dima ya sabati cheninka uti sabali bayide kuka sa sabali ndo ibina adimso no ate kuma ere ibina ala muso no kana baroka ate kuma uti sabali ko ni o yijana ma be kilime ka ni rasul ila dara o yodi o abu fuma ko da yusu kira sallallahu alaihi wasallam ayo jeya ko mamin kira da yusuye o ti tedo arjina ko arjina haram ya limbe o ti lamma ko ma waye mawo ma baka dimo ya cheni na ke kuma ni diga dimo ya be jana madini to malaka mbela jilin kishi ula kuma kira sallallahu alaihi wasallam o da to abe mo suka kenin ka kosebe kira ya faka kuma la ako muso be furu ko demaro kama aka nafolo abe furu o kama aka cenya abe furu o kama adame abe furu o kama aka dine abe furu o kama ko nga ako ala kira ko ne bi imma ni dina tigide ni be nyo soro dina tigila ota me ni cenya makala nafolo makei hali dame korta le mbama makei me yayi dine ba bolo kojugu ta dina tigi nofe ni muso cenya mbai dine mata dine ta bolo imma boka cenya la iye muso ye dame tigi bado abokolo ka bu ko sebe me dina ta bolo imma bo ola iye muso ye nafolo baba bolo me dina ta bolo imma bo ola kindi be muso furu kun sababe kun nani be muso be jini be kama be ni ka yini kundo dobta do bo muso do no fe mu yato ni furu a cheka en ko jugunde do bo muso do no fe mu yato brani no fe sabu nafolo ba bolo ko jugu do bo muso do no fe ni yaji ni ga ko mu yato ni furu sabu a paraw yi mu ko bawi ministre wudun wala mam ko bokolo ba tigudun o kuma ne ya furu o de kama o do fene be ta muso furu ko ni yayi ne borani no fe ne mata cenya kama ne mata ayi ko kama ne ya furu di sabu ka bodda kan baye misiri la kuma be maye wurdi la kuma be maye ala ko la kuma be jine ba bolo ko jugu kira ko ko mbi manoti la modi cenya bola o cenya tola o e ko ta ko no kira do ki sa basoro cenya tigi be miso la ka cenya la ibo soro ka dina tigi na ko tigi be miso la ka na ko aka musola e bo soro ka dina tigi na ma o mai dina tigi ko ninta ibuli sa basoro ni ala kira sallallahu alaihi wasallam ya ka kuma ni kundo ye furula addo fene ye jogo muso cheka muso nyini furu la la yini rere adoy muso ka ke jogo yumantigi sabu ni muso kera ka ko atimmalo ya adaka fari annenga jugu atimma wala nyumando chekma be cheto ko jugu de ba dakono kuma be cheka gele ko de ba dakono sigidala ali ma balo soro ga dumbi daga ma to ban fembi daga ma siga an fembi chede ba le ko bolo le fela ka yala na yo wati be ni o dona muso wo muso la toro me soro o la o de ka changa tamin na me soro ala wa ka sabali o kan o fenye ala ke me ka jonjara bin mi ma tamanci saka sabali muso nenga de ka ko muso mi ba to ya kuma be abilla jaba kuma be ka bi ga sabali o ka toro kan o tiga mo ka dogone o ma no ma ke doron no kera doron na fa ko mage furu la tuni eni mami te furu kono abeka kan muso mana ka timmolo ya ka ba timma bunya o tiga mo tali ko ni ibe tega na ala halbi de sabu ni ko ya le jaddomi ne ebi sago soro ni ko ma le jaddomi eji sago soro sabu timmolo ya che bunya ta yoro kuma ko an ga yoro ma jenya o muso fason fenena furu kundo yi muso ka jogo yumai abe che don abe che somo ko don wa ba ire fene don halbi furu kundo yi albi waye muso ka ke muso che yuma fene la inin doyi kun kumu mbato ni furu be se ka sigi be ja chenya te dowere e ka soa muso ta muso mi ka soa sabu alama nunga la inin te kelinye do be wuce kan e nyekoro me wuce ka dun do nyekoro nin kai in nyekoro ko ni ka tatai ni dine babulu jugo yuma ya bala na nyana e nyekoro o ka tatade wayra ka fo ma kana furu keti ma wari nyana same kama ni yake ma wari nyama same kama kasoro edun Allah ni foi ce ala ibaya afuru sigita mesena atila mon nige bokali la ko jugu
tilamo nige bokadi la kojugu furu min se ka to balo be jayini muso che o ye be maminta aka so ikalla yini dodo yichugo min kadi eye muso la o yichugo be ala o kuma no kera aka chala fe o to furu be meshila o be kanun dume cheni muso che ka mesena wa ba to yebisi yire koloshi ka je muso wele ko sabu ni muso bi bolo min mandi iye ni do fe do min kadi iye ni shena seri la ko segi yire min o lade o kuma ebe ke kare kono da ko che kana sabu kadaka tami me bolo sokono o te ka soye eni wa sobe kenema furun kunye ka che koloshi de akana sa du geniala o femi me bolo na ma sa ki bali geniala kuma e furu la bilu fo furu de ka ke sababu ye ki bali muso wera la o mu ma to furu be mu o bali muso geniala o ye mimbi ku wa ki ka sagoyi no kera abi karima muso wera ko me mimbe ku no ma ke ka sagoyi ati karima wera ko de no mi karima wera ko kumi dabara furu dabara kumi ngama e ka furu o ma ke oye o ma kan chesiri ni be muso ta aka sura ka gefenye temi ni abeki yire ka sakoye kira sallallahu alaihi wasallam ayo de fanye akoni awdola kelen karun tarabbi muso do kan koro muso do jara iye kika fileli ka ta muso yima folo ni ya laje ka sura ka fu ikalla yini be ala ko de kausa ka teme ka tayi kumbe kante ko de be sababu yi ka dilimme ceni muso ce alibi kundo ye furula muso ka furuna fulu ka ke nugo manye kira sallallahu alaihi wasallam ayi an ladi ka buddan teme ma furuna fulu la ni cenna na muso furula aw feyin ki kunjan ka war bawfo nanini hakenye o te muso ka valerira ko be barka ba muso la de ni ceye muso tani war bay aya segen kujugu nayi muso inta ale nyete muso la bila nyaba ka war de la ne wata mando ila de ite jeni ne bile sabu iso mo ya degun ga se hakemina ale fele te ega cenya itu ka tika foye ay toro ni segen min ke ka furla fulu nyini anyaba ka war de la ate muso tuguni o ba ni ba fe muso ni chega ben furla fulu no ya chema ika muso kungu no ya chema ka dama no ya la afanga ni mise min koro ka ke muso sega san ni die beta ka do muso kelen dafe ata soro o kuma ega war bafo o te muso ka valerira sabu kadaka ni ko milliard tan ko chega na ni oye na ko muso songo yere milliard tan ma soro wa o ta soro abe demi wolo ka di ema abe demi wolo no be nafanya che ya be nafanya muso na somo yi o ka ta milliard tan yo donc ite bu war la je furla ni ya di aman no ya la ko furu barkara demi mina soro uni nyogon che walma o bina ka sababu ye ka che bla ka masebe ya min ke muso ye o masebe be bo muso la ka do muso ka du kono che chaman be mbi o jole mena muso na ka muso ka du chaman mbi me ka soro muso be dama demi gele ya bala me ala na no ya ka ye abe muso faso chika jo anyo che o chaman ye mun yo ke muso ye ga ba soro de sigi jara de aba soro ko de do yara uni nyogon che yani masala hakli ma allabo e ka ta ko etina ko no ya anga furna fulo wate menin ko anga furna fulo misi haken anga furna fulo ni fe haken ka pucce yate o te muso ka balarira kila ko be muso barka di bam pepe ka barka bo muso la ka bo dina ka bo ka furula o tuma mbo ko de masawye na be muso don furula ay ko no ya tawma ko sebe no ya herere la aka do ko muso te san fente tibina ka piri wore foala an no ya doro mi me tira muso indaga che doro abana fay kan min hakeni do muso ngata kira sallallahu alaihi wasallam muso site an bolo bi an demso la an balma muso la ko valeur be boyani ala kala demso fatimatu radiyallahu anha ngala kira ya furu sayyidina alima ni joli bloki foroko no e jibe ke foroko min kono ani jifien sayyidina bukhari ani sahaba damalo ayo de fara sayyidina bukhari ka uluka ta sa sukula kana nay ani kongordona mi binya nya de ba kono re ba ko manga bi payasi bi umetu kamina am ba fatima da furna fulu bede fuleni do hal war kun te sedna alikum burmusi do de kumbabul kaka to fere ayo de fere sidna usman ne yasa abulo anala ni o war ni fitini ni kana jala kara sallallahu alaihi wasallam ala kara di sidna bukhari ma ani sahaba do wada furna fulu nu utusa e dem valer sira boyani am ba fatima tay abada ya furu milliard wo ya furu million keme wo valer kontina boyani am ba fatima tay o furu la fen fitini ni la o ka furu e barka ke wa ma barka ke am ba fatima tay furu barka da ay demunu soro aliye jebe wuto ko fo nya ala kra zuriya ala kra bona abora jona ali ni fatima ta o to densi saka valer boyani oye o kuma na so furu chaya de kuma ko valer bonya an ba fatima ta musaka furu ce shife
sabu ni jebe ka da alakara ma akunta Fatima ta furu nafolo bo ma ya furu nafolo fitini ni kada tema o tuma kwanga hakili soro furu nafolo kwanga na chaya kira sallallahu alaihi wasallam ayo de fanye ako furu la here ma furu jumeni here ka bunga tema furu beka o furu musagaw no kara kabi chenna la muso yinina muso somogo wo ye jate mine a moy bateni akana ni ko ngelea nanini wa hakeni nyeti nanini hakeni nyeti abana fa ni sebiye ini cega faranya onka na kadi kam mine hakemi bla denkuna kano beda ceguna ko beka bo furuna furula parce que aw ma jare mine de ko fo muso ka furuna furu mine so toblike mine na ka fem beka so furuna furula la uba to yinu sin feyin furu beke ni hakeni di atikeni na fuloy hakeni di be furuke na fulote furuke ka foni muso tara fo ka sokolo mine do rebe da mine ne singa de kana bla udenguna fo ka yete o be mun koy ni muso furula muso somo do tere uni fe muta bo muso ye hali do be mine singa di bitake ka muso ka sokolo nanfa ka sa tatere ni be shi da ne ka barawde ni be jen kanuni jen ne ke dronde ni te barka do furula ni te muso do foye furu kono so ni be minke o be tobo yide adige che buya la dron akata na ye che buya ka che barka yini abasa ko soro furu kono ni che ma soro ke ka sago kai abla demi soro furu kono obasa ko kai anyo fo yanga cheme woto non fla ko muso te perdi ola abada tonon fla be ala ma muso bulla ngulum bo o tonon fla ko na abada mais ata fla soro nyogon fe che tono ani di tono muso te langula ni fla la wata fla soro nyogon fe muso ma che tonon du e che barka yini ma che tonon soro ibe din tonon soro wace muso nego kite dore fe foce tono foce de ka ke eye foce de ke sago ke ebe je den tono ko itasoro e den de ke foyi otima don somo de kanga ni hakili soro ko he tono min kadi muso la o de den tono yi opma adige che boya la yani ka fo be che korun ka do dabe fe o yi ide muso kama ide muso dige che boya la adige che ladona akata na ma che tono du abe den tono du o kama aka furna fulo ako no ya kabe mine muso ka barkala kira sallallahu alaihi wasallam akote ko ka aka kunye ko nogoya ka furna fulo dogoya bun hibban o yini hadisai o yum mafle ala kira ko sallallahu alaihi wasallam tuguni ako muso la barkale muso chela ko de ye muso minga ko unogoya ni be kuma sikoro ma foro ye ala kira ya fofo ko mununa halbi kundo ye muso ka ke denwolo muso ye ni ya do muso ka fo ate denwolo no dona muso la o tuma kai imabo o furula sabu kadaka ala ko kale furu la tige muso che ko ka mawaddatu ani rahama o do muso ni cheche o le din ne bina ni hinay furu ni de masoro akono na furu to la ka men foni ala che de meni hakliye foni ala muso de meni hakli nato wadu suka sebe chanyo ngoro ko digu sabu dine be tundo nyongona nga dingo o te mabulo be ala de bolo yo bo tigi furu kuma mena e se ka don din sorla te o ni ala ni ki garse kay o yoye nga ni yede ni mam ya don ka fo muso min te bange o donen ko ife ko iki mabo o furula zato kumu ni furu da bara o kama la alla itna o kundo soro halbi kundo fenye furula o ye kake muso min nasoro e muso folo de do take bugotigi kira sallallahu alaihi wasallam adalla ko Jabir radiyallahu anhu o ye muso furu kuma mana o ko yefintigi ako Jabir ako ikanga ke bugotigi ako obila kulunge irebo la kulunge ako o kalume mense na kosebe o ngana soro yimu to forote o ko ni bi yere bulu kira sallallahu alaihi wasallam ale re ni fo ni e kundo ye ma chama me girin kuminka sabu ni fenkira pak tayara kuma beta oka na to ale ala gara muso forote la joyi o ye khadiyatu ye o so o ye chef la de sigike ka furu che folo ma atiku bun aizi kala furu che fulana ma abu nabash ni zararatu nabashu bun zarara no ba fumo abu halata o ya ce fulani a ce fulani to ko atiku bun aizi an ba kariya to fulani ce fulama folo ka den kelen soro ce folo fe ka den fula soro ce fulana fe ka so ka sigala kira kula kira ya ta kuma mina aso den saba de babolo den kelen soro ce folo fe den fula soro ce fulana fe o ni kira kelen sigina kan fo tuguni o bayira ka fo la ni so chama mo chama mbolo o de ye bugutigi nato finintigi ala kira ro fu sallallahu alaihi wasallam bayira ka fo abeka kan ga ni afla sigira ikoro ka fo ni bugotigi ni fintigi o kuma kira mi fo Jabiru ye o le kiya bugotigi kikota sabu ka daka o be ma nyana je ka teme fintigi ka
adoye halbi akake damitigi bayi akake dinetigi ye akake nyalitigi ye no ye wa ke ma bokolo tigu ye ni ma bokolo tigita o ba bi dew la mo kanya amusomo ana chemo ngani muso ida kala kama mara o kuma o sika de mara de din lamo o siko ke kanya anala kibari yaula kwa ka sogani like aka lawadiu ye ko sabu ko kadaka muso liliu ko be samani ke dime o saman ka bo kuma ni muso kala feminye aka chala fe adime ke o ke chugudi o anya ko chugo muso kana ke balma sulun ko jugu fene ye o fene be chaman bo arama daga nigela ini muso che o kuma adbe o chugo la be wajibi ya halbi muso somogo fene kan che fene jogo ni muso jogo ye che fene jogo muso fene somogo ko kolo shide ta fo manana muso nyininte kasinga ataka adama la atakome muso doronga ke jogo yumayu fo che fene ga jogo yumantige che do be ni dendama ibe nimisa afurte men sena de sabu manyina mate o kama ni bi dendi chewo chema afan ika nyini nasara be sira alanye na yasro jogo yuma ma fene na atakome muso doronga ke jogo yumantige de muso somogo fene kan ko nyini ko fene do o kuma kana ide muso di bema mami ni mo jogo yumante kan ide muso dama de mama te sira alanye kan ide ndama che do dana fo al hasan radiyallahu anhu ka jini nga ko ceccaman boleme ale de muso nofe ceccaman na ale de muso nyini ube ba ko sira ko ale kanga den furu joni ma o cewla alhasan ko akwa furu mo ko ma misra alanya ni ce duru ce fla o boray de muso nofe ulaje u cela jo misra alanya iki dinta ka duma hani warto ku akon na keri de muso fe furu kono aba abuya ko jugu sabu alay sere bala abi dembonya kada kanu fene kan men ni demfuru alay sere bama hal ni demso ko kabina ndige bo ala aka alay sere ko so atato nyokoni atato nyo sababu na ye ko kira ko ka sabali ko ni mami saballa i muso jugu kan i muso ka kuma kan jugu i muso ka kewale jugu ko ni mami saballa o kan ko tila mogo ko nabila ayubu o sabali mi ge san wolonvla wala santani nani abe banana wala santani sheki abe banana asaballa ala baraji min di ayubu ma ayo fo qur'an kono ko ala bo baraji nyogona ta ka di ima ni saballa muso jugu koro o ala sene babe ni black ngolola ni muso guara yi ateso antonyo abada abe saballa koro na kera fere fene ababunya meni dendi mama min tesira ala ko parce ko na folo ba bolote na mi den woni fursa abe sha kunja ko ki dimso do disbasila sokono wati bani yajibe do yika ayni fene kenabi amanjate doyen wole telephone na kan no neni adonta kuma be muso ko mina kuma do fe che warti no fe kato tesira alanye wole kala wala ini mbi kwa isanga sojo kadi muso de muso ma ay mobile sanga dama mais de muso be disbasi mina ibaso masa be ku jami nge tele hal de muso do jake chebe ka ke masa wide mais abeka toro min da de muso inga sabu kada ka tesira alanye o toro ka bunku jugu nga masa chamanto ye masa munu hakili ka doko ulu ko nyabala dono abeka fenya yi dono wala abeka fenke anye dono abana o tuma naman dendi mawo mama anga alay sene baw nyini anga dendi uma am alaba ndeli anga furu alaka ake furu barka mawye ka ke furu nafa mawye ka ke furu dumelo nyi ya rabbi furu nyogon alaka kanundo uni nyogonche alaka bendo uni nyogonche na ye ko nogoya ani nyogonche alaba nogoya na ye ko gele an yere dabani nyogonche alaka ne ba gele ka dawo de gele wo gele banka abesa wo bora an yere dila na yakun nugo ya doro ala bitu kangon nugo yala na yakun fene gele ala ban gele yala bi ala kan nugo ya kanye ala ka jab jamana ala ka bodinge kono jamana ala ka kishi jamana ala ka koloshi ni ala sonama ni ala salihu ummata muhammadin sallallahu alaihi wasallam allahumma tajawaz an ummati muhammadin sallallahu alaihi wasallam allahumma ij'alna min ummati